Maleifua mai Samoa. Maleifua ngalelei au se talia. Tai au manuia New Zealand male. Awa uli matangofi ele malo tele o Amerika. Manisi tafa le lalolangi o mafuta maya ele mamalo o Samoa. Tai au manino le tai au totoa le tai au matangofi o le aso lulu nenei. Aso lua se fulu male lua o November lua afe lua tolu. Ua whaupopo e le atua ele. Soifua le mamalo so tātou atunuu. Moli le whaamalo, le whaafitai o le viinga, o le whaamanu i le atua. Ona o lana pule whaasoifua. Mai lava i le nā Januari se ia o mai le nei tae au mātango fia o le aso. Lua se fuluma le lua November. Whaafitai tele i le atua i lana tausinga, lana puipuinga. Malana leo leonga ia te i tātou. Taifo i le whaopopo ina pea. O le soifua tulu i le mamalo so tātou atunuu. Suisunga i au na tofia le atua i so se fata. Ia e mei se fo i o tupu mae o Samoa. Le au sina se o tātou atunuu se ia o lava i alo ma whanau. Sangavi ia ma whaaftaia le atua. A mei se fo i o le malosi a wawa i mai pea i le aso ma le aso. Whai o na whaatino i tiu te mawhaiva. Masania ile mamalo le atunuu. Ile anganga whaaloalo e whaafeiloa ile. Ma leifua mai o le. Mamalo le atunuu ile nei tae au ile sui sunga i au na le atua i so se whata tapuai. A mai se le afionga i a pātele Marcus Hazelman. Le taitai o le matanga luenga Katoliko Samoa i Parramatta. Lau sunga le whaafeanga inga le Mount Samoa vi inga o le atua. Reverend e sau a sora viena le ana ma le whaletua i a upulasi. Lau sunga le toe ina le taitai o le ekalesia me totisi Samoa so fatas. Reverend Sione tau leota. Pasta visita felava i a mosa ma le whaletua i a vaitama soalii. Pasta solinga solofa ma le whaletua i a whaavae. Sunga le toe ina o le ekalesia la mo sato e fuata ina. Reverend Tele tau sanga ma le whaletua i a matau aina. Sunga le toe ina pasta matai a mika matai a ma le whaletua i a Victoria. Pasta faatili matulino si a moa ma le whaletua. Pasta ia feta se kari ma le whaletua i a Susana. Senior pasta tauloli ma le whaletua i a Arieta. Reverend Awatama Tawhaiono ma le whaletua i a Katenari. Pasta sangale tuila epa ma le whaletua i a Whaiupu. Tina malolo man malo i a Julia Moli. Pasta ainu muli anga avi isa inaya ma le whaletua i a Saipeti. Wha malo le tatalo. Malo fo ile tapua ia tau susunga mana i o tau whalitua. Ia e mese fo ile tina malo lo man malo. Le pa ia o a inga matama. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tau a inga le tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sa lua. Le a fio wha atui to o whale ula lau namtas. Ma upu ia te oile motsa. Talofa lava. Le maleifua mai o le afionga i le au mamadu so tātou malo. Wha pelepele o Samoa. La na afionga le tui a ana tui ma le alifano vale toa so ala uvi le lua. Malo masiofo. Me se le afionga le taitai seli. Taitai o le vaenga wha upwhai e pui a ia taua tangata Samoa. Lau zisunga tui la epa au e lua fatia lofa lupe soli aina ioti ai ono. Dr. Sailele malie le ngaoi ma le whaletua. Me se fo i o tupu mai e o le vaenga wha upwhai. E pui a ia taua tangata Samoa. Le HRPP supporters, ma lo lava le. Ono sai, ia ma lo fo i le. Ma lo le lo tatoa. Ma lo whaafitai fo i le tapua i mai. I le porkalami ale Mount Samoa vi inga o le atua. A fionga le profesa Dr. Afualo luanga lau. Wha moe taulua manu wut salele ma le whaletua. Me se o tupu mai e o le tautua Samoa, good morning. Wha salauta le ainga sa tunu mafono. Le fionga i le sa. Ia le ota sua tele po le fionga fo i a fui maono manuseni tufele. Ma le whaletua i a sua Vivian Biffen tufele. Tato sponsor maalosi mai Hawaii. Fionga i a lilo fotu a manu ma le whaletua i a Baby Fretten ma le nofu alo. Ia vi ia le atua nei tai au mātango fia lilo ma baby. Wha manu ia le atua. O oe malo soifua malolo ina. Fionga i le ali fo mai. Whetalainga i a dokta le ausa to le afua take Nas Harry.
ia e mese fo il faltua ma le ai ngali le maleifua mai o le au sina o le tatou watunu le nei tai au fou ma lo le tatalo ma lo fo il tapua i tō ia te o tō ta ma tina mātua tui le e pawhai ai ma le whaletua ia maunga mu good morning se umanu matamua whaali ama le tausi ia sinta alofi po le patu uma Vienna voi ni ko la wofo ma le whaletua ia Molly good morning Molly na nai whaumui nao le ana le tupu fia ma le whaletua ia moananu Miti Edwards Ailini Tipa Ropeti le tina matua ia telesia sekola siti kato o ma lo tatalo telesia au le matapula se uma lo fereti funga so vale fa alava au talenga ia tio inu ese Paula Banks Selina Aling Nahil Elisabetta Marceline Maria Agia Sinale Burton Tuala Maria Blakelock Pepe si itia epa ngalua fisau foi e se tatamala maluloto matangi fa aftaitele lava ia te o tauti na mātua tapuai ia fa aftai foi le tatalo tau sanga o lo malo si ai pea le fionga tai sili ia e mese le vaenga fa fai e pui ia tau tanga Samoa ma lo fo i fa aftai le lango mai Paul Kalame le Mount Samoa vi ingo le atua vi ia le ali Vasili ifiti fulisia inu etele ili fa so tau mamata good morning nga fo pula salua tele male amos male tausi ya Susana good morning le afionga ia le malu ma fafangu le ala misa le tamama tua ia tapua i le fauma pepa susunga ia to alima pope male nofua alo felice tautolo male fale tua lau fili arona faingafa male fale tua le afionga ia a fetalenga ia papa wali i Paulo Ioane ma le tausi a keneze good morning momoi malo Tanielu Tito malua timu fale tangwa i Farani Swan ma feo taito popu i fatu Elia tau ili ma Filipina le musunga Uta Brown ma le tausi a Tina good morning Tina lono mataua ma pauli ului ma nga fosfulu le sunga ia Bali i tele muangu tuti a punaolo tango ma le fale tua Whanaya upor vavawai i mawha malu mati malanga o ma. Se Yulia li ilangolango ma lo lava le tapua ia te olta mamatua. Fatia lofa pouvi se Yuli male. Fatia lofa pouvi male faletua ia se Yuli fale ula fatia lofa. Le tamamatua ia sai pele kome ma ano fale. La fionga ia tuala tau umalelua alesio mulipola good morning. Silia la ei o kene male lovi purchase. Ma tautia sa ngala a Peru Seaso ma Celestina good morning tu au Pepe Josefa se tema makoleti sione a haitang ma Eloisa Samoa tautia ta afuasua maroini RJS TV upati Ross tuile tufunga vai tovi Filemoni ma le faletua King Solomona Vita Smith tau faiula me King ile au Pepe mai se fetalenga ia tupa i vai lilingi mau monanu ma Marina Tangalua ta se samatai a malefaletua. Fala na ipupu pani pasa fa apoi malefaletua. Tau finga fui maono ma Diane. Le fetalenga ia tupa i fa salafa tapua i kuka. Le tausi male ai ngali good morning. Ai me se fo inaitina ia tiosa fa atonu ni umata. O kingafe o lolo la ia matina light. Mau salafa manuianga luengo netai au mau. Atalina pati ole stawa heni au tanga vaia to a matayo ono saitu faanatu eti maulalo po a mai oi eti Princess Langi Ayang Critel Matangi Jacinta Vitaliano to tu simati fa manuia le atua inga luengo le yaso ya te oto tinala iti matina feololo o e fo yolo o atu ita alonga ne yaso ia ko wo mai ma jackpot Le sisunga ia peni ma Yaneta Motunu, Petronia Salele, Veni Kuva ma Anita Siliva le wi ma Peta Salue, Fina Umoni, me se le fionga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai good morning, fono i moana langa aia pele sauma, le sisunga ia kolisi le ota ma le faletua, to e surusuru ngau ngā tau mati elive ma faaumu. Lusi pautalo se wanunga ma maliu mai, tau afesili amitua na i malisi, na mula ulu e Sarah Liu Fau ma tiu malu malaya. Pero tiso moe vau good morning. Fale ali o tu moa vili anau. Le vave ma Monica Pale Smith. Waina ma afu vai fa ava. Waina.
Waina afu vai vavau good morning. Afa malau Brown. Whaftai tele lava lau. Afa malau le anga lei mai. Sunga ia vaya ma Janet Lang sui. Whanai tia savalinga ma le whaletua. Mata whai a Vito Iosefo ma le whaletua. Moto sa ngale toi tu ma Anastasia. Tupuola anau ma Berenice good morning. Ta lofa whanua fau maulano maturo maulano. Manuali ia sofa tau wa rivo. Pitone. Po a mailo soifua matua. Ia talo atu pema. Alofa atu tato po kalame mo oi pitone. Tau vau Esekia la uru na le vau tele wepi. Tau vau mo kisiota. Le fionga ia tui whaasina breaking tau vau hido. Piu wiva. Me se foi whai ngafa miskei ene liko ma ana vau saa. Lofi posi a moa pei lua marosi tata lofa. Mata feora mota Hilton. Laina le ata tipi ma alia nive eti. Uli tawai ma le a inga whau muina po wesi tangi lima. Matania ta lofa urungia vai luanga se upule. Mes fo ini umalekau me valo ia pasu i muli vai ma le tausi. Va lai Felice Ioane ma le a inga li. Tapua inga le ekalesia katoliko sa moe Ruti Hill. Lio voli tufunga ma le tausi ia na tia good morning tia. Liuliunga tali tau whale tau langi Robert Stewart to le afoa malo minga. Me se foi fetalainga ia ono fia na uma manaya. Ma le afionga ia sula Daisy ma le nofo alo good morning. Manuia ngaluenga o le nei aso. Me se foi le tapua inga le sao ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki. Ma le whare tua ia peka paka tonga tuki. Fetalainga ia sa mau le atinga ngai ono soli tamali i timani sa mau. Le tausima le a ingali ivi ia le atua. Whamanuia le atua nea so lau fetalainga sa mau. Whamanuia fo i le atua le pisinisi. Ma futa mai lunga o apio fōlinga. Ma lunga le penga tawhailangi lunga le YouTube. Le mamalo le atunu vi ia le atua. Whaatai fo i fie vea nei po kalame ma wata whaasolo. Filemoni mule Filomena mulipola whaatai whaafeiloa i mai. Ia me se fo i le afionga i whaletua i a nati Lyman. Whamanuia le atua i lau afionga i whaletua i me se fo i le afionga i a le au pepe. Whamanuia atu le atua mo o lua me se fo i le businessi. Funga Jesus whaatai tele lava whamanuia le atua funga. Whaalua kaula whaatai mafuta mai uso. Lau afionga i whaletua. Tui whaasina Birkin tau vao, ia le ali i whaatai whaafeiloa i mamau mai. Ia le, me se fo i toa mātai o good morning toa. Le whaletua ia ngafo se furu pauli ului. Whaatai mafuta mai manuia ne yaso whaletua. Me se fo i tara Ioane vi ia le ali. Tiori Zali amitua na i fesili. Ia whaatai whaafeiloa i mai, whaamanuia le atua. Moana fatia lofa, whaftai le mafuta mamao mai Alaska. O la wafionga faltua manuia ne yaso Moana. Pete au waa Caroline, ia le atua whaftai mafuta mai. Me se fo ia Flora Sua, good morning, whamanuia fo i le atua. Pati Augustino, ia le alii. Pea fo i Andrew Lee, lea fo mafuta mai, ia whaafitai. Miti Edwards, good morning from Sounder. Vevela tele, mātou atunuu. Manuia tātou pokalame, ia manuia fo i whaamoemoenga na malanga tuai. Miti, lofa tele atu. Vaisa, tui sa uta whaafitai mafuta mai. Muli anga tele soti, ia lea tua whaafitai. Whaafeiloa i mai manuia fo i lo waso. Sonia Chi tui langi whaatai whaafeiloa i mai manuia le aso whaapena fo i a pesi tuana. Sa moa whanua a mosa tupu i matangi whaatai mafuta mai. Me se fo i le uso i a braces langi a yang po a mai oi la langi whaamanuia le atua. Ia me se fo i fo ngā Fonga avi i tā le sātele, e wha marulu atua se pe a leo. Swetawi le fufonga i nā toto suafa wha marulu atu. Cecilia lua manuvae, Lucia Ioane Loka,
Tio sa whaatonu ni umata, whaafitai le mafuta mai me se fo ia fonga avii. Tā le sa tele vi ia le atua, pio timu pia fo i lua lasi, whaafitai mai, whaafeiloa i mai, le whaletua ia maunga mu, whaafitai tele, Lori Perry Ariel, whaafitai le mafuta mai, i le tātou api o fo linga. Ia, matou au tustusi le umwhai on whaafeiloa i mai, nei taimi o le tai au, whaamanuia le atua mo o tau uma. Ia, me se fo i lātou e o lo mafuta mai titono maota malawa, ia le a tātou pepese le vi inga o saunia e le tātou inisinia, tātou te wheiloa ia i nei tai au matango fie, Mike. Iwa minote ua te ai nei le tu lai fitu i sini au se tālia. Le vi inga nao le atua tātou wheiloa i ai fia fia. Ile nei foi aso lua se fulu ma le lua one. Nei masina o novema ua. Lama lama whaai u foi nei masina. Tātou tu vai atu le. Le masina muli muli o le nei tausanga. Ia vi ia lava le atua whaaftai lava i le atua. Ele ona o stato wa mio wa lelei ma ato atoa i luma o le atua e me se lava ka ika. A o le alofa fai pea, le alofa tu noa o le atua le atato te sapi ai pea i maa o maalie i lana tau singa anga lelei whaaftai o ai se a le mimita o ai se le a le fia fia ma manatua i le alofa o le atua i o ai e a tātou wa sanga alofa mai ai pea le atua ai le ato atua tātou tangata i le aso ma le aso ai ui lea sila fia lava i le atua o tātou wola tau mawhai tātou te muli ta ia no na fina ngalo e tusa maana poloa inga whaaftai le atua o lo tātou o ngā lulu e pea whesoasoani i ngā duenga e ono maua isa tātou ai mai le atua
taluai lea ua mafuta mai le afioga i le tapau faasina ia to le foa a o le afa o le fitu a tatou e mauai le fesootaʻiga ma le afioga le taʻitaʻisili ia o leʻi moli atu piiga o le atua mo i latou o mafatia i gasagalasolotino e fia faafeloaʻi lau afioga le tapau faasina fioga le tui a ana ave au malaga tama faasausau a le itu malo o le na tuina atu ia ia o le tonu mai pea ia o le faaululuga foʻi o le aiga malosi foʻi lau fetaleiga laulu o le taulauniu ia malo lava le soifua manuia lenei taeao matagofie tole afoa alo foi soifua malange ma ainui mo le aso fou o le li po le fou foi le tuanili taeao matagofie ua foi no faatulou foi le fio dagaga paia le tatou mafutaga pia masani ai i taeao a mese foi le tatou mafutaga ma le fioga le taitaisili a Dr. Tule Epa na malo lava soifua malo foi lange ma malo foi le usu malo foi taupati me nei aso fiafia o tatou mafutaga ia o le talatu le ainuu ma le faalolava faafetai foi le faapaʻi mai ia tatou taufai faamālō o le lofa ma le agalelei o le atua tole afoa e te silafia tole afoa o ana nafi keʻi au o tago foi lea i le faaola lau internet anafi Wai, li te mea o te me se atua i mainga le maua a ko a kua ia le o se internet. Te ia le o tanga whaora la o internet ana. Le i le wala na o fo i maile. I le swimming pool fo i nau kau whaisinga malolonga fo i le o sau fo i le vai lato. Ia, o kau whaile mo ingi mata, mo mata no le lungo le Facebook, fo ile penga te whailangi. E mawai le avanoa, fo ile pe kau mo ingi e fo ile le wai. Ka ke fiusi e kau mo ingi me o ao zi mwhainga mo se. Ia, mano kilo aku, telefua. E iei la le si itu launa. E whaingoa o le itu lau e. Pui ia tau a tangata Samoa. Na la o matamatna o tango iai fo ile matoi ai telefo. O lau ke kiro o le peita lo anti la e ku mai ai le nganga le pawa le mele le peita a lo what a lo anti so e fast ma o le ala o ka ngai tatala po le hale me o ku mai ai le ta pipi a ke nge fo e fast. Ia, mana sori tole afua, se ka ke le iloa po o inga whaia lea iku a inga iku la. O ka se hika o lea tangata ia atu ila epa, mahana saunoanga lai, mahana tusi nga lai whaia i lungo lea i tula. O ka le mamafa upo e tautala ia i lea fionga taitaisili. A o lea ngasala lea fionga taitaisili lea tangata, ka ngole lea ato e koe poloka le ito. Tole afua se o ke kamako i uofo i le ita umi o tangata. Au te matua i uofo fo i le ita tele o tangata. Ke le iloa lava po le ale mesa. Ai no ngai loa i le tangata fai tau se tusi pa ia pe tau iaisi no na manu fo i le mataua e le atua ma upu ia tusi e le aitu e ngai tu lau tole afua. Malo, ananga le tate nunga fatalo fantale tu le fisili ai nu. Patalo fatfo ia Paula Banks ma futa me lunga le matu senga fa lava Paula ia po le fionga foi po le fitalanga ia tio nu ese ia fa pe foi la Brown lunga le matu senga Bitty Edward good morning from Kai lava lau Bella Kele manuia ta topo klam fa miti fa lava lo fionga tapo fa tasime le taiao so nga faltoi fa talo fa mai ta topo klam le taiao lunga le matu senga ia Robert Peterson fa pe foi pulasi mawala plese maula moe fa tele lava langa ia fa tasimai pulasi mawala le fionga faltua fa tasimai le fionga faltua plasi ia ma meli tau ese matafeo lo fa tele atu mo lua ai no ma tole foa RTS le misi lava RTS taia uma lava e fa pe foi papi freighting ma ya wai ya mlona li ya lilo fa pe na foi ia welese ko lia ya Eve Tulona fa tasimai Solomona to lima pope to la tamalangi fa tasma fo mafselo le talina ro pesilia inu ele beseden fa me ia le fionga tete si ele tupo fuane mea
O mea malava pe an tatou tatanua. Whai le tala te sidi leo te tawhi a te lo te mi pe a tatou whasoa. Whai o ke le ki ngā inga lawa kau sua sa o pase se lanki. Te le ti ngā inga fina le tau fina le. O le lawa e o mai lawa tangatua mai o kalsia. Ia pina e pi lawa wawale po le alawa. A ngalo ia te lato. E le ngata le whalute ako o malala ola i nungo lako. A le tele foi na whamanyanga le. Nanga le upora tusi le e le mwhaina se le whionga pa ia le tua. So se me te na i me le whionga pa ia le tua. O me pelo mena. A me lo o ngatasi ma le whionga pa ia le tua. O me moni na whamai le whionga pa ia le tua. A mu ia e tua i foina. Wae o la tō ma lo langi. Tua i foina. Le ngā le kua i mwhaleanga tuina. Ane anga le whamai tala tusi. O tangata e whapena whaatupu masainga. O tangata na sili na inosia i tulafono le li. O tangata na whapena. E ngalo ia latou. O la latou whaamanuia i atu le epa. Ala e whaluke ai malala ola i latou uru, malatou whanau, malatou ainga. La lai tupu whanau tangi si pe aisia. E mafua mani melea o le mafofau. O isi vila tu langa pe te vai e me tangata tasui i ngoa whina. Ai o tangata pena saole langi ia lakule geru suide ngo vole saole langi pa pena wingo me nei ai lu awani o tatu popole foi ai tatu mafofau o le tele lava le lato faaleanga mai o le telefino le tatu vui famunyanga al tele lato faaleanga mai o le faluki ku finga o sa kangi me kia polo ngolato malato tangata o tangata o molo fa pena na awai fiai ai vai le tangata lai ko mingi lalu ia ele se tau fa fefe tala to le fo langa le ma sani sa no le fiona te siti sauna o le vali o le pawana me fe tangata ne ai sia vole mfaino ese ma le pa satan o sai sai kia ma sai sai kia satan lana me ta to e fai mo le vano ia talo mo lato al me monia mal fa mauni nu o le talina lo fesiti ma lia la to le fo na o toi tango la ia le i le si taimina po se mea wana pu. O tango ata toi su le o anti le ama. A wana kua. Wale ai se grupu le tono le o le itu la wala o anti e kalo si ia popula ia mata ma ia tama mai. Ia ai tole fua ia tarona ona o le wala tamai. O kusalo anti e unga le nungo longa pechi tu langa ia le na sa no tu sai o le group la e joina ia no minga la ai bo fia e se o le ro faida wala le sia ia la wo titi lo i wale o to ia le group le to no la na page ia ai wi le ia taluai ona o le to titi so tai mai le ne afionga tai sili ia ai mana ia la usa unoanga to le foa e pe ona o tau atu fo io ka ikaboka ke ki ofo fa lava i se ika inga ake kele lava ia wilea ia olo sila le atua ai na manoa lea mo le atua i fo alo faanga mo i lato uma o i olo mafatia pia inga se ngase o le tino tau mia i fala efu ma le apulpulsi o tau fanga i to tono maota ngase i to tono maota malawa le ai olo o tau si ai le so i fua matua le mamanu o le atunuu fa manuia le atua ia te o tau tama tina o uso o tuangane se i o i whanau tauta o tonga ti ngai le ne nyaso tawia ina ia labea ia awanga le leio le atua e ala mai tonga fitinga ali i tamaita i tau soifua ma vea iona maua le mahalosi mo o tou ia maua fo i le fia te e atua i nisi whaafita uli vea fo i musika o ne ia la ata o se whaafia loto ia ve ese ai nisi ti ngā o le tino lo fia ngai pea ma o tou i so se maota so se lawa i so se maota ngase me se fo i latou uma lava o le soifua matua o le mamalu o le atunu e ua pasia le fitu se furu tausanga anga ilunga whaamanuia le atua ia te o tou tamā matina mai lava na ti ngā aivi ia le atua lo whaopopoina pea le soifua o tou matua pese lea mo o tou Not so much.
Luas fun mare fami no te ua te ai nei le tu lai fitu sini au se talia. Levi inga nau le atua mo o tau uma oe o lo o mafatia pia inga se nga soltino. Talua ile ua mafuta mai le ata noa te sa Crichton. Ma lo lava le soifua manuia ata noa. Ma lo le folawi langi ma. Ia ma lo fo ile tau tua tunu ata noa. Ia, papena foi ono fatalo fatu le nei tae ao ai nuu la ua fionga to le apoa ma le sunga ia mai. Ia, vi pea i le atua i lona alofa ono langa le le foi o tatu feilo ai. Ia, i le nei foi i tae au fou ia mai pe tesa nei. Ia, o te langona i le o toi mamao lava, ia ona o loo iai le client ale fionga i le te sili nei vaengo le tae ao le o toi mamao. Ia ona tātou so tai lo le matu i le epa ia mataria lo le tātou polkalame patao fatu foi le pe maulungo lo tātou tunu o lo tāpua mai tātou polkalame le nei tai au i so stafo le nei le lorang ia mātou te whātalo fatu i le pa ia maulungo tupu mai o le tātou tunu ia le ngata foi lea ia o le maave ese o le tātou tunu o lo mai mo mai
ia I so se tafa o le nei lololangi le nei fo I tae au vi ia le lofa ia maleanga le lei le tua le o nai ste kone ia o na tātou so tai e turole pe a whamae ele mata upo le ale fionga le te silia o na mataria lo le tātou proklame a lau fionga e no uma lau fionga to le fo le vai ngore tae au ia tātou tau whai whamalo lava ma le anga lei ma le anga lofa te tano te sā ia o leo peo a toi nomo mai tātou e toi tūra ele whai petesa wa whai pokalame masani le fionga le te sili ia o le whai mai le tau pau al pokalame ia Mitty Edwards ia good morning e tanoa ia maloro e ingusilua wainga ia naua walau nia mai oe ia ia ai le tau no mai Mitty le tai ele nei ia I tusai foi ma siona para velave siola tu ainga ia talo falava mai mai petesa nei tai au Mitty ia ele ngata leo le pai maulungo le tato tunu ma lo lava le soifua ma le langi e mama ia le lofa le tua ma lo ia o le au fatatari le fionga le Taitei City ia to tele lava matu senga e fatalofa atu lau fionga le atata noa ia le foi sa mo le fta inga ma le ftalinga foi a tio nu ese Paula anafi ia mo li mai ono lo faanga mo lo wa fionga tata no te sa ia to foi maftanga la lo Christchurch ia ma nu ese ia ia le fai men mata wa senga fa pe ia mata o tu si fa pe ia sto ina ai o se media fast lewa le no pose na e inga fa ka wo mai kai do tio no ese nga wa o ku mai le e no le ya le lang mumbu le lang ngodang sala pe ia wa le ia e o ngaso e a foi e fai ele o fole ele o fole a mio tonu a casiala so fai ele o fole an sala e le fole na fa manatu e tato o tato fai nga malo le ia o fai nga malo sala tau an tato te pai foi si temi ia awaene o tato fa vai ele ai se fiado se fai nga malo ki a por nga ole au ki a polo mala wang sal yeah ese le tau a fionga pa ia le tua tata norte sa ele te alo le upole ali ele te alo le upole ali ele te fo ia na alu se fai no le tu la fono a finale a le tua e sa o lava le tu la fono a tata norte sa o manuka Oi. Okay. They have to was. Yeah. Ya malo lavan on sa mai le mamalo sa tata watu no mo li fo fa malo mal fa tele ya la brown ya afa mala brown mo tata fa nga me alofa ya fo ina mai le tasi se la utala pe fo fetalenga ya teo no ese Paula Bank mai New Zealand fo ai mai fo ile lua se la utala ya fa tele ya me se fo ire ya nei fo ya so le fa to ata wa mata ya fa manato atu le tato fa nga me alofa mo le fionga al profesa ya taluai le wa mafuta mai le fionga tai sili tai o le vai nga fa ye pui ya ta watanga Samoa sunga ya tu la epa welua fatia lofa lupe soli ai na yoti ai ono Dr. Sailele maliele ngao ile nei tai au ya ai le nga fa alo e fa feilo ai ma lor so i fu manuia ma lo le fo lawi langima ya malo fo ile tautua to no wow vai tu fo tau fa le tonu mai fo ile wa tau no mi mai fo ita to internet na ata no altesa ya tita to fa talia la titi peto e
Tai te tita toi ko ngiki mai. Pe o le tūlanga na iai i o i pe te sainu. Ia ongo le whanga e tūtaulanga tele tangata e whangaanga i te I oe. Ia ala te me e ratuai, ia e whare te mi e sau e foi, ia whare tonu, ia leo toi vidi mai atatanoa te sāno inga na ua. Ia te leo tātu maro lava no sai, ia nau koe kau se keki mai atatanoa. Ma na ia le tele mai le ofisa le fionga tai si. Na lau mana ia na atanoa na manino mana ia mai na. Kai mirenga ia mua pe mangu mingu. Ia malor soi fo manuia la wa fionga tai sel. Ya. Atalo fatu nei tai fo. Ele mlei fo mai. To fanga malu. Le ngata i loto ofisa. Ia fa pena fo i il malu sa molo o fa fo mai. Il tato proclame ni ta fo mele su fo fa te ye le lo fo le tua la le ola mau pea. Mariela. Patino ai lo no finangalo. Awa ia ngaluanga ni yas. Ya. Ole tayo nei. Ta ufalongo ai fasalalonga mai le fonga sa moa tu pi. Mai ole tala mua na ufalongo ai. Ole fatale noanga male fionga ia lau. Ua manuia telemarket. Nei fatale noi na Australia ma New Zealand. Ale la sa o falongo le lea mo ata. Ame ave ngi market. Oui. Ngi. Ole ke le fale Kongo. Ma kwale ma sa nga. O me sa nga ya faia. O mo meo. O Kalombua. Ila ngo mo Kalombua sa fai. Sa faali ai yang avo ingi memak. Malele wale vanga mako kalango akwa. O memak e o kaka o me maisi ai. Mariela. Wale o ko ngalu ka ngak. Mo ine de. Pawal me o falango lango ide. Il milionga le vo ile mo wa kol milion. Mo ine de. E o mai ngai le ya se kumalo mo se milion. Mo ine de. Ole Paula le me yo la ku fue o so el maquete eso el maquete ese su momo se quieren y me eco ole si me aquele le guave ese fiemele es que causi les que causi le a o ilalo o mako foi vaenga ma le ka ingal minska ya sala fata pinat tala wakul kalo la wakul popo fai male fale le nga wa fakau e fakawai mea aleske kaus ngei o mkwale ya masame Mo ine de. alesa ka pongo ai ya lau ale melale wo ko talk too much ale se nga luego pa ya Mariela. ale si mele o ke makau yang sawa
Asa no vo le fa pele ia ma o talo ile malo ia lango. O le ke le o mal mala. Ora sa fa ko ngol malo. E pe foli ngo mai ese fia me. Se longa malo. Wo ngi me fengo fia le mal mala mai. Ale tulanga la o mol tanga tai. Ta fa lango I upu fa se ai tanga. Mariela. Ya la o mawal mo e ke pelo. Ya le kai me mawai o. Ya la o mawal le ango o pelo. Le o kuli ya. Ta kamale o sam sala ko fa ua le se afo se fam kalanga fal ya ku ya ile oki o kamale oki Mariela. ya le o fa wa le o ma Io. le o ko kala ya tangata le o le si mea le sa ngo fom fala fi el kamale o sa bo de mol manga boli ba o fom fala fi ale fo o mawal me sa fala fi i hotel sa fo la bo solo so vai a fai e sa oia la me fe fe e au mai lumal moli ba la me fe fe Mo ine. A fai ka kongo sa mo o il tanga sa taulona mai a vi leo Mariela. a vale vela nga o la kongo nga fa ua le fa matala ia fa a fia le ala o ko e ka o pe Mariela. le o ko e ka o pe O ko si so ai. Pa ko mel ngai e fa lo ya ko fo I mai ya o mau ka fa le nga fa Mani. le tangata sa ka kongo mai e ka le suo mali upu Mariela. ya e nga me stop Mo ine. e nga me stop ma wa taun fatino lo leo le lato a o lo mai le lato so fucking lo le lato faiua a tau na o fele me o fala fi solo ia la uli ia e se ba ngai le wa fa pela o fa solo so vai a fai o e fa longo mai mene siringa da o mai le pui ai oi Mariela. e tele fanga la uli ngai ai Mo. e fengo fianga o moki o e sesio le maukenga la au yang kuai fo le ses Mo ine. le o manga kuai le li fo le minska fo le como morek e pura o swimming ska le kuai ai Mariela. e va te o ia ngalu o mai ia pura o ia pura ngalu o mai ia Samuel. ia le li le la kalamo le wa maka nga suwe ka kuai ai ai o la wa fa tuanga le uso pe fa long mai own up sa wa lue official le ka uma ia mai si sa ko fa kas Mo ine. e na se fulana to sanga ka fa ngaka oi Kau ngamalala? ira vel e ka malala ngale se fulana ka sanga ko foi mai le ala ka lo Ai si vai ngale o ka makua. se mai si o a fiai Ia makauria fo.
E se Ele o mesmo calçar. I. E makaulia foi e se fu kausanga o fau e se foi de lima kausanga o fau fiufi. Ia wa me lava nei e pe tata tano foi me lo fiona te sit. O me ia sa fai ate oe. Langi fa fia de ave oe de pat pui pui. Langi fa fia de tua ingo oe nei mea. Ala te nofo nofo. Ya ala la wo fe me mea i solo ma tala noa fuai o i mea le ske kausi. A wale ko iai le sisko ki lo ave ese finga le e fia mele le ske ke moia. Ala waru kala ngoa ayo se mea kau faa fiu fia ma malu le tunu. Awange ya fe aku ngai i mende o tato tano neta e alo fion te sit. O momeo le tulanga le iai le maketi. Lawa ia tatou fale au kilani. Umia le este tausi mwhai o na vatiain o loa le este tausi manisia. A le angango fale o loia inkia. E o kei kako kangaka pe au ia i se kaimi o iluma. O koe lei ia le atunu. Pawale mea e o ngā mea tutupu. Whawhangwha mai tātou no. Wale vā whitalai le tua. Mai ai le amta. Langa o leonge o le o le sile sala. O le sile sala. Ai sa le one ia partaiso. Fua wheki ki i la au uma. Le ai se wha maa. Adiela. E se wha mai un whatuanga. La mai e la vea intangata. Ai ngā o ngā sala a kama ewa. Ea a makaloa ngā solo mai wha mai o le vaenga le whasalanga. Onge, le ingi me ai. Ia ngā mailola e o le fofole le tangolima. Ta ili au mea le afu o lo mau. O lona we ngā i ngā lue. E le ola whalangolango. E le tala whangai ma le finagalo le atua le mele le ola whalangolango. I a afu lo mau. O lona we ngā au le ola whalangolango isi. O le mele na tupu, le ufa tupu la uli le mele lola whalangolango. Mo ine de. Le lau e kuli e ale le langa upu e sola ale e kuli loa e popora. Madiela. E figua la mio langa sola. Malafi. A kuli lola vai popora. Le vai mangingo mea nga fai kavika lang sala kavika. Ole mawa e nga sala nga fai leli. Au kavika ole tangata sa lof e lofa tele e le. Malia da. E pawala le men fai le tuol faola. Ole apa ui runga lang whangau. Badie. Ia le mali. Le ran whetala iai le atua. O mea ngai whaia le pōn sā. Ole a whaia isi ia te oe malau whanau malau ainga. E le mukingi kingi o le la. Mai le kea le por, le pelu. E te tono lo ai. O le malalanga. Badie. E anga i le tangata e whau leanga. Ioi. Mo ine de. Mai o le
le afo le tulanga le na e fo isi meia kuri loai i New Zealand ka ki nga mea ole asa wa i lunga Skype Ioi. ai nga mea ma wai a o fo manatu le le o tatou tangata e sa fa lango iai ai me se fo le tu malo ma le no o sasina me fo e fai el kamale Maria la. ma me o fa lu pega fo ma ko fa kulanganga le o fa sa o mai fa msno Maria la. ya ale tulanga na o semanat Mo ina dei. matel tatou talana Maria la. Malo le sa no fa tupu le o fionga te sili o fa fonga fo I tupu mai o so tatu atunu I fafo. O le mea fina le to so o tu lava se manatu lo fionga te sili. Ona tu langa le o tele foi tau sango a vea o e ma minstao o leo. Ia a lewo o mai nei vai teimi. Wa tu tupu mai me nei. E le fa punga tele ale confuse ele tunu po le no numi ele fa fonga ngale tunu. Fa pea o lewa tua ia e leo fina le talia e leo o le mori mau le kamkiki leo sam o le tali ile ya sam ia pela foldinga mai o fia file fam snonga ai leo talia e leo ia le mori mau le a sam pe o le mena le vesi e nei lunga o penga te fai langi pe foldinga o tua ia e leo le lato le talia inga o le mori mau a sam ai ala manira foi lato no tisitu e fa fenka dia ni me fau akele lona ye pole aso fa mal manga atonu e de sele no numi de fa fonga o aso nei male mawa e oloia o le poto fa loia wako makau mele kupu i Amerika le whamasinonga umi o le ngei ua sala ua ova sutausanga. O kango fia ia maka upu ia mori ai le sa peleskene. Trump. I le kelo mea maka ukia nga ia whaia. I le kaimi sa peleskene ai. Maria. Alala mele tu. O la kaualoia. Kaualoia. Ale tulanga foi lá na tatu leo. Elanga e muli alo leo I processes leo. O se me pito sili ona matanga. Il komsina. Le vaculo o se afo. O se mori mau. Kalia lo pekeanga. E te tau o na matua Thara. Le susuenga leo. Ia aua le ia ise me fale to. Aua al mka upu le e o ilumo o le whamasinonga. A se leo. E ongo molia le fia se lau milionga. Maria na. El tangata u molia se. O no manele. Wa ki e lungo al malo. Melala ya tatou ai. E vave anka koku ia leo. Aelanga la fo ia ta iala. E tau le multa ia leo a vatu lo se matau. Ia makua se lau pa sengele. Sueina. Le avo ile. Ia tanto nunga leo sa. Maria la. O le whaia foi la leo.
ia se molianga e mai umala to saidilinga e tilo e lo ise le fapelanga al kasi lo ise olo ia umai e kongole olo fiso lo ia e makwas kaki le me ia oa nge i famakanga ia lo ia i lumo fapsiko o melanga e fai fo ka ko ngau elanga la fo ia ngau leo a mak ko mu se makau ia malo leo bo ine la nga walo fo ia le upo masang ka ko fo ia ia fa ko le ia ka pe awang e fa ko pe la wose se mea ia vaku kongu o ngā sao ai leo ka sol kulafu kalwai wale ako kol ka penganga leo mo ine de al mela nga e ale upu fo ile le awang e bolia ka ko balur ka kayao awang e ka ko fia ke le vai ako se lau pesenge boli bau e la vea e ka kalea sei kilo le leila ko langa e se lau male afe la fa ia tangata ma la ko foi boli bau ss e awai ona ko fa ke le mo ede ma lo ia pe ona tulanga o me o lova ai atu lungo o penga tfailangi o sau no ai le sunga ia lauli ia ma lea la wa finale wa anga va ai fo i le koso mai kongo o le rio commemorate ia po le sunga fo ia podai pe o mena le matan lo atu ai e finale o me lo va ai ma to va ai sau no anga na le fa pe o tata lo na di mai tua la audi e fa te tari fam sino le lawa wai i o malo iseri le la fa kali lo iseri ma lo ia o le tali foi na sunga lau di fa mai o le foi fa tali lo ye sit al mele mate fi nga we ko kaunga di mai ko lau de kao o lo we lau o le makwa pepelo o lau o ngofo ma fa confuse ka mel kali nga mo ine de o le me umai la ye umale va inga leo ele kulanga lea ala e pele la uli kaka ma dia la ala e pele ia leo kulafo ma dia la ala e fai al kalonga la uli ile mea leo ko fasio kaka ma dia la ele ko singa mai fo leo mo ede ia lewo mo tadi le fasit tatou umala ia le falongolongo mai tatou fatatanoaga ma le feona tetesili ia gaua faamangigo mai le feona tetesili ia tatou na saʻi ia o loo fai lava le galuega a leoleo i le mea gata ai ia auai nei tupu mai nisi me tu atu ia pe o le tulaga na la meʻi ese ma le tulaga lea i le taimi o tulaʻi mai mea nei o tupe palapala lau feoga le tetesili o lea foʻi ua toe agiga mai foʻi luga o pega tafailagi ia a me sa tua ia I lava oe a lena e whamanamaiga le sifa lena manuia le tatou atunuu I mea whina le whalau iloa ma tunanga whapena a leo pe whoringa mai o leo pe wasau ai se 10 miliona tala o kongi ese e ka lafo se tasi fo o whina leo MP o tatou whina MP marosi o tatou whainga malo le temi nei na se whina ngalo koe whaake I meingi me o kupe palpala a le whaua umana e whaamana ma whai ala ngā kua inga a whai tū langa nā le na saurunga le muspepa a whina le observa pe a saua nunga I nā pio nā le waka sala lau mai ai ale whasala lau ngā sau Papeo se tangata mai le Member of Parliament wa totongi wha umala na e tā lafu e se 10 miliona tā la ia o te musuna e whamtala atu. Ai a pia lawu tō te lea I rungo tangata o whamai o sunga I a lauri. Vai.
o le mtau puna na. I. E lea fia i sifa. I. E langa wenga o loun sa kia luka i ka whai. Mo i re. E le whalitupe. I. A whaila se furu mo kupu milionga. Ke ia ua kakongi. I. E kasi ala kali. O kupi palpala ia kongi ai. Maria da. Langa wenga o me whapea. E investigate fo i leo leo. Whakasi ma le Central Bank. Maria da. E lena se meo ka umaia. Ka kia pe le whainga misi le Central Bank. Perfect. Wa le foi la veila uli New Zealand. La foi su e New Zealand. I. Mo i re. Ka ku whakakar. Ia, ana. I. Ia, pia ka ko whakakari le whangau mai o pepe forward kis masi le la whai nera kunu e vingan makaupu rea. Ia. Ale mea nga ko le la o ka ko. Te mga o kupulo le mea maulo markat. Ele fa pegala langi le ka ko ke ya. I. Ko fa kau ele tusi voile al porto I. Solomon ale se si kusum Solomon Maria da. ale la sa wai ya upu ya fa peltania. There is a season for everything under the sun. Maria. I. There is time to sleep and a time to wake. There is a time to work and a time to rest. There is a time to be happy I. and a time to be sad. O mea lang kalmo e Solmonga. Maria. O mea mai le tua. E iei le teimi e te moe ai. I. E vo teimi e te alai. E iei le teimi e te mau ai le wha matalanga. I. Ma le teimi e te whatal tali e se mausa tali. Kal mea lang a whai la fau. Koe pau ke mi le. Whatal tali. I. Koe pau ke mi le. Ele teimi e te talo ai. I. Ma le teimi e ngalo ia oi ona e te talo. Le teimi e malamala mai, le teimi e pongsai. Mo i re. Ia, e paua la tula le tatu te iai. I. La tula le tatu te iai. Le tala no e Solomon el poto. Maria da. Si vanga nau ka kufio. Ona alu ese lola e o tatu winga faltangata. Ona tatu lola e ole mea lofa na mai le tua le nganga. I. E loa mea tupu i le milionga kausanga kaluai e manatua. I. E lofa i mea la tupu i lumana. E lei se mea to e ngalo manatua uma mea. I. Ole mea lofa na le tua na mai tangata. E se il tangata mai le mea. Maria da. Maro. E al mea lea. I. Kako o sa. Oi que fere le uma mai mea i lunga. Wale, ore mele tau fia ia mātou i nei whafo. Po leare ke me roka ai, po leare ke me oki ai, pau nā mea nai whātai. Oi rola le mea. I. Le mea la lai no le nau. I. Ai fai ngoi si o tui na nau. I. Mo i re. Ia. Lenga tō ngā luanga lea. Mo i re. Al whala wa telem whasala nau. I. Ia
la vo ia te tau le malo se fasala la wai ia e tata uma e iai le ngoa matai le tau te tua ia so uma mo ine si ngoa matai ale o tatia mai sini kulor kasi alkali tatia mai e fa fesa o loto mai o le sa o loko ala uri ia i me uma ia ala la veta tia tato ole mela na le e so mai tonu fa to tau le mai le tua tasina e kuso solo tonga la avel ka kulo ia mal fa to tau ele matete inal tangata ia le tau fiofia la le mela ele fa to tau le solo tonga la ele fa to tau ia olo wala vaveanga se ori nanga le safai le so katnga se ori mo ile ona le safai le tai o le fionga te mai tai palimbia ile tu langa no tati ambai ya le lava sa roto lava ya ana mistai ele va ale na sa ya o pe o menna le mato te toi faia tu lava pe o lo fionga te sili wa lu su mato tau sanga ve en palimbia le tunu ya eta tau lava ma e manto e se foi tenga fa vai le masanyal da talimaya ya le masanyal fa mai tu le pa e se foi eu finga fa vai e se mato finga fa vai ya le tu la yo na awal mato wa tato wam ta pu e fai on mato wa me tu lalo ma lida ya no tu lalo e va ngumi con il lapisi ya power card on power ole langa le tato ya mo ile le mele tau te le ai le tulanga le mo fai pule mo ile mo lo le fai pule le tofi fai ma futa le no uma le tu malo ma dia da mo lo le fai pule le tofi ia ma futa le no uma le tu malo ma dia da o tu tia awa ko kia iloa le no uma le tu malo o fai ngofia ku ia mo me fau ia le si foi o lo fia pai le mele te tiwai ya o te loa o lewa mai manam nama foi te loa lava lewa manam nama matou i tulanga pe o nei fisidi tuai ai toi foi ana matanga o rosa noanga lewa fasa lau mai nei lungo le Radio Samoa ia sunga la uli mana tau mawhainga sa a fio tuai matala tu au ia a le toi sau mas whaupunga whapea ia te manatu tato malo ia lango mai le melea lango winga la a fai nei mea e ufun complain mai la malo whapea wa fa se foi la uli la to wa le wala ngi fa mai ola fai pis ngisi ola avaku me are ringi me e un ke ko fa longa ku de ka sanga wa sa imela ku ele o kalangoa ia la uli le malo o sila le ngaru kalangoa inkia mafiki e fa le ngaru kalangoa iai wa pa wa me fa lo e ka nga upo la au ale u ka ko lo le kele mo meo o avo yo o me ko fa se e fa la au yo e ga lo pe ka lo ngia la ya le fa ka we me le ngi me o ya yo le alu la so solo inkia ave
o le me mo le ka ko fale le ni me o ya I. le ni o lo ba ko fa ka wa lo lua la o le ka so ni me ai al ko ke lo ka ko ko fa ka I. o le ai mga ku ya la o la la ve ka ko ka ya ke ya I. o ma sa tala koe manga menga ka fase. Ioe. I. E leo male, e le ngare a kau le. Leo menga fuele a kukuila. I. Takula ko ofisa. Ko fuele o la uri koko e ko maile si ko inga mai o. E aluale la unga wol kaimi e fai ai a whalalo. Ala fai ama pese mai si ko inga se la uri. Te paual mele ma ke si ropo a fe mo a comer ma ko milion. Ba ko la fa kala kamalo. I. Liki ora a kangi a sunga ya launi ma failanga sa ngoanga ka kalombo e ai wo kia no loko wo le ka kongi si ateia o ke le lo po le o kia po le ai fai ai la nga bio le al falo lo mai lo ese me o ke lo ko ngo foro fa ka I. no ko ka la ngo fa ku le ya ala ka lo mo la ala fo wa la uri fai me la ka lo mo ku le e ta ual melea I. ai ai tonu a fo i la mtau pule i le tio uma Ma dia da. ele te me vala o tu eta tan fa pele la to ya o la uli el maletole tal no era o falo ngafio e me foi el facalo for caia I. awa tasina por kala me maria masalo pe ko se furu ka ka fai mola ko ngase le mele I. e lo culo por kala mele ya fatalo fatu to tanga luenga au fasalau e lo sunga kalie malau I. sunga pingaki e malau sunga moli malau sunga vivao I. ya ava pegale o alu mo upufa vivi ai pe se avangole kalongo mai le lang yanko Bo. ya ai foi o se yuli el mariacol ngai kalongo I. o le mena wa kop le wo ma fasala lau le o al kanga ka o le mele o sol kula fa Ma dia da. o moria lo al mena le wa kop wo ya me fa pena wa kop ka wele le mka o pule la u el marico ya voy a formar se yuli el marico voy con el pali el marico e no me nga luenga e kaunga e mankuala o le kalongo pai I. a kau fasa o le fasa la Bo i de. kau fail fasa fa mon bole a wanga ko e to bia nga ngo le o fa wa kapu bel fa Ma lia la. ya ale o makau Ya elo fa foi i lau kemi e kede kanga ka ya ko va ai elo fiona ka kai sidi ai me se be a mau alo va ngoa ya ai nga o singa ma ka se ma sidi o ke do la ku mbori sken au ke do pe sidi ku pe ya ya
O le mea lea e pe wa whakoro ingo pe siri aku. E lea be sea na o mawhawhau langa le wa whinga le wa vai aku wa kūna maro wa le ko yengi aki ngai. Wa le ko yengi aki ngai whalongu aku o mea ia whai aki ngai sa whai o kou. Ia iu sia aki ngai o ka ofi. A ia aki ngai o le kau whai. A wa kūna maro wa le sia ngai luma o mea kau aki ngai. A le aki ngai a le ngai whai o le wafu. Ia malisoso onga mai o I songi. Sau, le maa ngai ai pia wa ai ngai a mako ngai le. Ngai au skadia le. Talin hapa mako ngai. Oh, ko se maa ngai. Ia ai, whamaka e. Nau whionga kai siri a. Koe whauau ni mea ngā pia whapeke koe kūrai mai. Ngai le umai ale alu e mako whau. Le matoa vai ngai e. Le ai mau ke kirkilo I le angoango. Waki ngai kong whai. Al kaimire ngai penga mako kong. E lima ongo fiku valu isi aki ngai walevan kong atu. Mahadia laf. Le au ki kirkilo e mes kong whai. Mahadia laf. Ia mantua fo. O kupe a me uma. Mahadia laf. Alanga wenga la ua kungei le vaenga lea. La foi kirkilo la kou. I awala. E whakingoa. Ia al kupea. E mango foi e siara ko awala e se mako awala e so kupea. Mahadia laf. Le tulanga la wenga uia isi toa ina ele meto tupe. Ua whawhengatai o na paisi atina. O le sia tulanga lea wei ai. Nei. Le wawen whamoa ai le. Mo meo ngā luenga fo I ngā yoinga. Patau e teu ai tapel pena e molfontele le la whai. Atatai al malo o tapuranga. Long winga la kai pe o fa wo winga mal fa le akili. O le prokeki lea o ikia uma. A kau fa le olo o wale fa malanga mai o la to e o mai e a wen folo. Adi. Ia al fa le o isi hotels. Ano winga la alo ia isi to ale la mai e ai tonu a ele meu ale fa mo ale malo e male tulanga to tupe an fa mo ala le wo ia ole o me fai fa bol folno le la o mai usumai ai ta io malo to so fo lo nga umba la ka ofi umba chia kinga mo singa fa ka ina fa le e awala ia ko fa le ia awala ia fa wa e ka wa o le po e la opso son ya tu na tu so le fa sin mai Mahalo. Ya le umba fa ya so le to Ma dia daf. Yo, o pe o mesa whakakia o kou lawa iai kupe whakakia kuranga nga. Ar kuranga le ke mi. Pe wale whinga aru mea wale. Ka wale mea. Iai tia tina e sa whaatari tia tu. Ala portau na e te whau mai la tō mana o e te ko kilo ia. Portale whia ngai. Ia le kolonga la le kipilo e la tau e ana tupe na foi pai ia ko e fa bo wingo le prokeki ma le isa ki ngai fai ale tu la e nga me tup Ma dia da. ko kilo ele malo e me go uma fakakia fa wo pe Mo ide de.
Ilo mea whai le chapipi, mo le chapipi. I. O ngā luenga whai mo le tunu. Mali e la. Malo. Ia, o te manatu e whamawina whaftai do mo le atua, le maftanga malau whiunga te siri, whai ile leo tole fua whonga tau mori fua ta maam tina mātua si o lato pokalame, ma mori atua le whaftai mi whamanuia le atua e lau whiunga, a mesi whinga luenga nei aso, Pungia le tua, toi mo fole vanua tātou toi mafuta ai fo i lasu sa pe ao toi lau so fua ma le maseola, ia tu nei teimi te whātou whamei le maru le tunu lau whiunga te siri. Ia. E pupu a fo e lau whātou whā. E tō whā soi pua. Whaftai fo e le whawhongonga mai, i le nita fo. A mātou nei o whaisi pisi mātou ngā luenga whapalmene. Mahania la. Ia le wala ua malolo i tau nei. E le whawhaingo fiai o na vale o na luatu il porklame. Tai la. Manu e tele le whawhongonga mai o Samoa i o tula whalupe. Tai la. Yeah, so if we yellow film kai sit tai da so man fitu minute wa te ai nei le tu la valuisini au se talia tato por kalame na ma le fionga tai sili mo li fa malo man fa tai tele ila na fionga mo li fa abano mai o lona taimi ya wa fo fa fonga mai ma malo se tato watunu tato por kalame pe ona masani ai pe sele mo li to elo fa anga le fionga tai sili le faletua ma le ainga li ia mese o tupu mai e. O le vaenga wha upu whai e pui pui a ia tawa tangata sunga ia li i matamaita i whai pule. Ka muta walia lai se nei nei Australia le tamali i Samoa ia te pai le vaililingi mau mo nanu na te whausia whare Samoa tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia i e ka le sia ma fioanga. Pea o mai taimi o whaintapo o aso fia fo. Fausia o so maota malawa. Toi whaatele ina o lo maota o lo iei nei. Mo nisi suinga o le sila. Na te fausia ina fo i whale whaupopo po Granny Flat. Pea whai o iei se lao lo whanua. Te lena na fesosoani na te siaki ina ai. Se maota fo o lo fuafua ina i te whaatawina. Po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasese ina o i le ila mai o le vali. Ai oro o tele mea te tau o na whaaleleia o lea whale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo i le au nanga le whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po o hol ia a o lo maota fo i Malawa. Te le tau tinga ina te sa ili si tusiata. Maua uma le au nanga tupa i le vaidilingi mau mo nanu ma le whaletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i le vaidilingi mau mo nanu. E tusile o ko o whale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa. Whapipi i roa a wa tatatia. Tōtonga umo le ngā luenga. Le ai se uruti ngā wafa o ngā Samoa, se leni o ngā nuenga, mō whaalawe lawe i oe. Po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi, wala autupa i o le vaidilingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua, o wha, tasi valu, wha o lua mo. In
ua te ai nei le tu lai valu I sini au se talia. Whātai te le lava I le fionga I le apostolo ia Kelemete. Pātolo whapea fo I le whalitua ia lima ia mōle. Tātou musika mātango fie. Ia ai tātou ka muta whanai. I le whitalenga ia tupa I le vai lingi mau monano. Vai fo I e fio. Whai asau ngā luenga. Whai ungon nei tausanga po le amatanga fo I le tausanga fo. Ia so tai mai tātou ka muta nā I lungo tātou penga. I lungo tātou Paul Karame pe o nā tau silsila. Mai moa mai ai tore fo. Ia aole ia mai tātou tala fo mai sā moa. Mana ia telefo I le whamatala ina mai ele. Fionga le tai sili o le faufaunga ma le taupulpulenga. Moi te te. Nongo inga o uma whakasi upu e lua ko le fore. Faufau ma le taupulpule. A whaine na pei atu le fionga te sili ng whamatala mai. E temi te marolo ai. E temi te ngalue ai. Ia le temi te ala ai, ma le temi te moe ai. Whamanu matuina. A lai anu wano mafofau. Le temi na lea, le tau e au. O le temi e te mariu ai. O le temi te otia. Le vai soa iam le ia la unga nai whai whiau. Whai e te loa ola. Ia e loa whai oti. Ia o le tūlangana iai pole ala le tei me mariu ai. Ia ma le ola la le ola ai. Ia nana o whetau I le mo le tātou tari na le te siti. Ia me le whātari tātou. O teimi e otia. Ia ma le teimi e whapui ai. E mua na ia tau. Ia mua whapui ai le yoki. E wa foi da whapui na rungi. E laku runga ia e le koe whapui. Le woki runga laku rungi. Ar woki ai aria. A wa foi le moção whapui o le ola whavau e moa o se ori whapui le. Se la I le wase le upule e koe kukure aso ngaka. Pea tu langa whena de ia. Langa dau te muri tai sa nuanga to inda peo tu san pot. Ia e sau lava, ia o le te mi lea, ma le te mi lea, o le te mi itai, o le te mi atai, me umana. E o whawhela le te mi oti. Ia le lau whea tu lo tuina. O le mena, o le whatatari le tunu. O le arki me whapui tangata le. Ia peo tu langa le aolanga te tele. I sau noanga. Mere tāua e tere le awana I misi tato pokalame mo le whionga te sit. Ia mese fole hero ia la le pule. Ia ma professor fuaro le stonai. Ia e tūlanga la ia ma le whionga fo ia Dr. Leusa le stof. Ia o le tūlanga fo ina lea wā fo le whaamana. Langa le fo e sau wā whaamana manga a pokalame nei. E au mai ale pito la aura le tala pelo. Ia tūlanga nei ia. Awane tātou whiu e mafuta. Tātou mafuta pe mauta sa mo vi inga le tua. E tu sa pe to la iti tātou. Mafuta. Langa tātou te leo mafuta ma ki apolo. Mafuka ma angelu le lange tumbo I tātou. Le mea ne mawata le fo. Le mano se le pepelo. Ia wo al mafuta ua kaluango ka. E kaluango ka fo. Ngongo ka ora pa wale me ia tātou mafuta fatas. Al mea le wa ia o pepelo ua ua whamaya. Tātou mafuta. O kere ropo fe me mai e o fasara la unge ko inga. Matania foi. Il mele tu langa fina. Le tio foi ses. Langa len sa noto ina u porpoto nei de. Le tio foi ses mene o fasara langa. Matania foi. O le temi e whamatala ai mea moni mea sao. O mena me le nganga o le tu. Ai vai nei tangata fina le poe mai whanau longo poe mafuta mai. Vai nei mafutanga mauto sa mo vinga le tua. La tua le mafutanga. Whaatasi ma lau pa ia ma lau angelu uma. E whanau longo whaatasi mai la tau. Vai moli mau ia e fina angelu ma lau pa ia. I tato tatanonga e whai. I ina le vaenga le le kumbo ka ngaka kala pepero ngaka kau whaleanga whaakasi manganga le anga Koe mori mauinga isi pepero. Fai matau dia fai nime fai maia le whionga te sili ngawakuri maia ia sākangi
Liki ave ma sa kangi le meo le mawange tu ya Lucifer le vai nei pokalami nei e le fa pe fina le o le tilo fina le tato e atonu e tolaiti tato fina le fa ma popo le nganga o le tua a to tele angelu ma pa yo fa pe down a wife atas me tato foi te mi fe talo a fai fe a angelu ma pa ya umole la a va ngala le te vai e tu o le ko ke lo sa kan ani mar kele lo ki a polo nganga le la fa atas me la tu wa tato lo mal me o e o le afi le lau tato va ane le sunga ya laudi, ma tu langa le ne sunga ya laudi. Ia le fam tala le finga te sit. Ia o le ka ki al fa le finga le ske kausi o New Zealand. E ave ia tato o loa e finga. La tu fa le se me ya. Ane o south fa ia na fam talanga ide. I lunga mai lunga media ia alato, mo le radio Samoa o media ia alato. O mai no fa mai fam ni fam talanga. I tau sia lango mai le tato malo. O fe la fai malo longo vinga e se al malo laudi malo la le laudi le como au fasalla como au cau faleang como au cara pepelo como au cau fase o tangata umana e o fa longo malo na le tu muito tono farisa tu muito tono e caresia le malo le anga le la frina o se luina mo tangata uma lo foi de tu awani vai fina awai de famasino ina o el malona e famasino o ele tu la le mena na awani o tatu le maridi na fa no se tasio fai au la son naf mane yo no na fa so i lunga tu spai o so valian la ta vale kan le ki mo fa no longa ia mo enjoy ya dang fa so fa mai le sunga de fa fe ngai ngalia ole tangata pepelo o satani o ia ole tupu o pepelo o ia ole tupu o pepelo o pepelo satani aua ni e a faina pe a faleanga mai o e satani aua ia ole ngā kulanga ne fa matala me le fionga pa ia le tua o satani mena ne o te lo tatu ia e a faina loa so kai meroa wa ia ai la te mafofau ia a volpo pole fo taran al pai o mana fa lama mai ali le fiong pa ia le tua i lana tata no finale ole on sa ia tatu ainu na man tala pe pelo man tau falanga me satani ia la tata no sa langa len fa mai le fiong pa ia le tua ia tatu ta pena te ia wani yesi so tatu e haru de so fa no no e finga me satani o ang pelo man tunang fa penainu ya lau tatu va ai mu tatu fa longo e fia fintanga ta wa pa u finga la hauli finga satan mena le tatu fa malos o le man nei al fa malos ya le na me le fiona te sile nei ia malam lama se me ainu ia malam lama tau ia le na so nei fa mia na fam talanga ya le sile tatu wa ele o ngere tunu le tau su ia tau mafa mo kalobua le tunu ala walu faianga meia o te ofo le si me te ofo ia le se fulu afe as fulu milionga le ta te ofo ai lu ia mena e ta wa te sa no ngate te si tatu fatat le na vai e o la vai ia sus enga de o ia per tala tuna po sa o te lenga finale sa no ngale fronte te si de nei o te manatu ni umu to familia ina la valo tangata la waru fut finga renga mo fia mo wa foisina o meta o ni ya so terma ia kle no la pro fa no ma to wa ya o ai nga wa siva mal maros ia vai mangia mene mo RTS siva fia le fa me RTS sal pepeno ya fa ma mia mai fo ia fa tinama tua ya fa malwai Faftaia tokta tu le epa, mo le whamanina mai rona teimi, mo le moto sa movi ingo le tua. Ia whaftai umana tātou tina, patoi per tātou fia, tātou mafuta ma le teitai siri. Ia e mau ai me siri tā mo tātou. Ia e me mai tau mawha le lei mo tātou. Ia wahan tātou anga i ruma. Ia e tātou tāua whai, tātou tātaro mo nei uso pā uatu. Ia lo fangia le tua ma toi sefe mai sisi a wala ia portala na ino ma fa love malo o te
taritonu fo'i ia le isi mea o tātou pokalame ua tātou nei fo'i le si ui o tātou pokalame mo nei aso ia ai o tātou pokalame le aso atai ao ia o oe malo soifua maloloina saulia fo'i e le fionga i le ali fomai ia le fetalenga ia dokta le ausa ia ua fo'i le whaafonga mai ki le whaamai ua mau ai fo'i tātou nei vai tau ia ai tātou whaalongolongo pēr ma le toa ia i laulavanga ngana Samoa se ia tātou le ia lalam papa au ia tunu i whafo i whamalia ina fo mana ia fo ia le tātou pokalame le vai ason te nei ala o mai fo i le mamalo le atunu ia whaaftai ia ai le fo ia maua mai fo i tala mai New Zealand ia ua maliu fo i se tasi fo i o tamamatua ia ona o le whaamai lava pe ona saunoa ia i le fionga le li fo mai i le vai ason te nei ia a tonu ia i fo inisi o tama o whaafonga mai ia ai pe matamuli e tau le ngase le ia nau whaafonga mai i fo mai le ngase lea tamaloa o le prostate cancer lea pe ia matamuli ato tele tamai o vai e tau anu e vai le cancer lea tamaloa wane i le te losi tamalia ia o le tangwinga ai vo leva na maua si tama ia ua te vatula falma i ua solo va solo ato tonu fina le ona totonga ia le cancer lea tamaloa mela le fina le mane filo fa manatu ai nu ia awane o tato mamahe vai fo mai lo fa matala mai ia nga singa kui a finga le su e mombua ia le faianga yo inga ia ana papela ia a le yo fo e vai ia le fo mai mai se lava ia tato ia la nei Australia o te vai e tufa mai ia fo ia pusana e fai ia to tonga fitinge fo ina le su e ai pe wa e tai afia i fa mai lea ia na fai ale lo fale ia na tangolole ia le to momoli le to elafo wa na mai lava male to atu se to elafo atu iai ina i lolo tau anu e vai fo mai pe ai muso vai fo mai e fa o ngal pusa nana o mai ato le fo e muso de sto i batu me fa fo mai Pea fai e te muso e te ai fo mai ele i bawa ken sambo mo fa pe i de mela na te fai atia ia o le matamuli le na fai tu langa na ia wo te falo vai nu te had tonu le fina le bathroom ma na le fai le test nga fina le o le mela na te manatu te ia ma na ia le wala din fa mai ia ia le fionga le Dr. Leusa lo ia le tui vina te la tutu ia o te no al ki los ko mai e sale lango me te vai te tina ke ia fa maruru atu fo in matu altustus ele se su engongi baby fet ke fa ia ko le anga sol ia na to lo le dei ia na le ia na to lo lava ia lewa mai ngai ia mo meu hata amele perfua mo mai ngai wo le lang mu le lang mo anga a walong pai lo ngala wata ma lava mele ia ola ki dia ngai ma lo lava mele fatas mai me se fo ta tonu fo ia e lo ia tato talafo lo ia tato talafo le mo saunia mai le ata no te sa da se si mela e no manuale ia tato talafo ile tulanga le na ile video no vai andafia mo fa funga fo le malo se tato atunu wa analyze mai ele vaenga le fast mal lato fo i vaenga ia le tautalanga sa fai le fitalenga ia mulio e tu sa mai fo pokalamia na le fitalenga le di fai business le fionga ia mulio fitalenga ia mulio le fionga le di fai business saya famtalaina foi tu langa foi nale pero meno tatu no me le fionga te sit fam lamala ia o le fam mangala le fitalenga ia mulio e fa tau i le tele o fa mangala na fai TV e New Zealand ona wo fa se ele tunu ia wa fai le fa nganga ma le fa nganga le vaenga mo le maua sem ne la ma fo dona
na sumai muli o lunga pokalame. Wha malama e ke ea kure wha malama mangare na lato whaia. Lena ne mo umanina whaile lato wha malama te le la vai lunga wha se sere ma maru le tunu. Ia ere maru no fori moto sa mo vi ingo le tu. Mana paanga. Ioe, io na sumai leo o muli o. Wha matara le leia e muli o. Wa sa mai rava anga wha matala me lava. Lena mo sumai muli o wha matala e te atu lato wha malamanga pe pelo le wa whaile tunu. Lena na wha matala le muli o ia. E tusa me tu langa le sunga ia lauri. I le loa i teimi na wha loa mai lauri ni ta pui na te li ta waif pule ai. Na te li ta waif pule ai ma se mena mai e te ia. Na te li ta waif i le te mai tai palimia. Ia e la mea na te li ta ua le vanga mua. Ai sa vanga lua whamatala mai. Wasa wai. A mea la vetasi. O le whamatalanga la vetasi. Lea nana maliu malomo li o. Wha malama le leia. Ma ana laisilo moli o mea ia sa whai. Nangala, le wola vanga fai mai la to whamatalanga whina le. E le upu le whapea tua ina whapea whina le o leo. Lena watu moli maui te tonu i leo. Lena whapea leo moli o whina le. Wunga le kuuloa. O le winga la sanuanga whina le a moli o. O le whaina ia lauri, kuuloa me pepelo nai whai. Kuuloa me pepelo nai whai. Na wote ena mai e leo ia walu leva no ave tuton wa fasina leva no ave ton te ena mele de permanence no le fiona te sidi esu ele leo wa maua leo e le fa mauniet ia nara nen fa le fa le ngain ale wo mai nei before dinga mai ainga ko nga fi ko medisia so wa leva na tama fai de banga mo fa fonga ngal maru le tunu wa leva na tama fai de mele wa leva fa tadi Su e leo e le tarwhengai e pepelo le ia whina le ia sunga ia sa emananga mori mau. Lena whea tu lolea mori o whina le ia lauri. Sine longa kuul ko mere whai. Le mere le mai mau kemir ko mere whai. Ko ke o e kam whai kang ninsi leo whina le ia kalia ko mori mau. E le ma whainga kalia leo ni me pepelo. Le mena na rewa tupu. Le lawa lato mai loa. Fai mai fui lunga le whauwhaunga ma le pepelo. Pe fōringa mai rea nga i leo ia finale ia muri o nei leo. Lea nga i sawa ia lauri. O e onga whauwhaunga. O e fui kalunga ku ua o mea ngai whai. Tu langa lana ainu o jeloa e si toi maliu mai fui muri o leo sa. E toi wha matala atu ai. Ma wha amaramla mai. O le mea sili finale ainu. O lei lunga uma lava le tato pokalame. Ia wha matalanga uma me uma nei. Ia pia tala tu na whina le iai. Le whaino whamatala ina atua lava. Se maliu mai la le whina le sunga le whitalainga ia se man. Ia po le whitalainga ia moliu. Ia e sau tu e whamatala le rei, le tau whaasere o whai le vangala. Ma wale lei fui lea. Se e watu fui se lato whalongolongo ai. E le sao le mede tupu nei e winga sunga ia la uri ma tere ngi whauwhaunga inu. Malo, ia o te tari tonu a uia. Ile ia pe au le sau no le fionga tai siriri ia se mea di lo ile fa iloina. Mo ile de. Ia ai e la fo uo curioso fo ila to ia ilunga o le loto ti ngatele. Ia o le fa pe o la wa tautala o sau no atu fo imoli o tulanga le. Ai e ngalo i tangata nei. O le sa au mai tata o mori ma. O le tatou mori mau e amata mai ile mori mau ile whauwhaunga e o lava ile mariu. A le o tati e tatou mori mau i luma o lo ia ma ali ile o leo. Ai e tauta te le o tauta tala la iai. A le o tatou ilo umalama le mele tupu. Pau le mele tatalo iai, tarsia. Ia o mai taimi e vave e in whaifa masinonga le mele nei. Ia na maua mai ei leo le tonu i te tonu o wha masinonga. Lea la wasa unua moli o e te e atu. E lea na moli o fo i to le foa. To a te le fo i o le mamalo le atu nuu. Ia o le whailoa mai o la tau fina ngalo le tusi mai. E makua i ke e lava le mori mau e a mata mai lava le upu mua mua. Tau le upu muri muri le pepelo le mori mau lea. E le na moli o na lea na sila fia ina le wha le tonu le mori mau. Lua uma lava le mamalo le atu nuu o la tau e le lei o la tau ma fau fau. Ai na o e fia le pepelo. La tau lava ia lea lango ina le mori mau lea ai tau le foa. Se tu e tasasi na mele ai nufa mal mori.
o mea manino pere mata le vai o pokalame uma ia na fai mai mo le maua Sam le wo man tata tia uma ia tatou o uma le ana finalinga ri kopi wa o mei o fai tangata nei pe folinga mai o le mana ia le mea o e whanongolongo le mo le maua a tau ofe o le analyze le mo le maua tau ofe o tau ofe la le mo le mauna le na batu dungo o penga whairangi a tatou le moto o nana fia maua me si tau tali po le asto loa le mo le maua tau ofe o le whamatalanga le whatalanga ia mo lio o le whamatala e mo lio i le mele to te tua ia i leo le ara tonu ana nai mana ia to e malio mai ai le ia ma so wharongo o tau o tala loa le mo le maua tau ofe ai sia e le mawhain tau tali le mo le maua tau ofe mena na le nei ai la fina le malama foi le tunu o te leo to video yu mo ku mai la to video ia ai ai lo mo me nei o le ma se me fai tato famsnonga o le pumuni na to le fo le to te fa pe mai tato fa tali famsnonga io o le mena o ma to na mo hata mo fai ave famsnonga ia le ta le mo le tat ava pena o le to ia nga pawanga le option net to ia to o le famsnonga e te fa pe e si me tu o to famsnonga o le famsnonga le la to te fa mai le to te fa tali famsnonga o le va voina fa tali le tunu o le famsnonga e le na o toura le fa tali famsnonga mena le ia lava pede on sa o le popole vale o ni ke move o lava la lava me o bato le modio o lunga tau fa ma to pe pelo e fai ia o to te popole ka ko sa i mo le famsnonga ma fa lava ia mano le tau fai tau atu ia tu sian mato o al mato au le mato o tustusi fai mai isi o la fo fai mai o la to morimau e ngoia Yeremia no winga e o atu ile isi aso o ngoia Abrahamo ia wa tato te pole tato pa wal morimau le mato te do vanga le o fau ia a mai pe fau no mai fau man famsnonga wa tato te pole tato io le o tato va ia tu ai le ungo smae ngasian fai alea nga ku fo i o kongo le palemene e oi e vevete ia upu le atu nuu ina ia sa ili le manuia mo sa moa mo na tangata ai o fai nge me fa balbalea makua inga isia fai pule ia le ala pole ala nga sala le ala ia la wa aka solo le ala ia nge na kusa wa fio e veke le ala le veke le ia lo fa sanga malo le ala veke no ko ka ko ia esa moa ia fa fitai ia o tato tala fo e muli mai ia ai o te taritonu ia o le a fai alo leo e moli atu i fo fa fitai mo tato maftanga nei tai au tai le fionga tai sili fa fitai ia ata no te sa fa tau nuino tato maftanga e pe ona masani ai ia fa fitai fo ile autostusi lungo apia fo linga malungo tato YouTube fa manuia le atua nei aso yo na toenga ia e me se fo ili mafuta mai te tono fa le fainga duenga lungo le ana tele o nisi le mamalo le atunu ia pui malave ina o tou mai fa lave ia e me se fo ia mawale malo si fenga ia manga duenga a warisa ilinga o le manuia mo na ia inga ia me se fo yo e kalesia manu ia a de lofa mai fo itato po kala menei fa manuia fo ile atua le tapua inga matua i maota malawa ia ia male nganga pa i ole atua i manuia i to waso a fo itinga le tino lo fia ngai ma o to matua ia fa manuia atu le atua ma so ani nati ngai ave esingisi taimi lango maluina fo i awanga le ole atua i o lo fata o tolia i tono o maota ngase me se fo i maota malawa ia mama o tau lo tau si il so i fua ma tu ole atunu tato to e feilo ai tato por kalame le aso ataiao pe apure lo fale atu e moli atu e lo so i fua ma so ma to wola tato fo i ole atam fai mai fo i se vave ai ina i telese avanoe tato tu fesidi e fo i le fionga i le li fo mai wa tele lava fa mai o lo ma fati ai le madwa le atunu ia tato tala fo ia ai ia fu se upu wa fale tonu la fa fonga sa moa ia fale ia fale o le atua lo fina ngalo e mangalo ile au nanga nei tato to i filo ile aso atai au pe apule lo fale atua i moli atu ia ilo so i fua ma so mato wola
ai whaasoifua mo nei taimi ia e whaafonga mai tātou talafou mai le ata noa te sā. Fatu i le whaafonga mai le tātou tunu i le nei fo i vaenga o le tāiao o tātou talafou nei ia mo le porkalame o le mō tau vi inga i le asolulu le nei i Samoa. E awina atu le langolango mai e Miti Edwards mo nalo i Melipone e Ausitalia, Sina Lei Burton ma Paula Banks i Christchurch i New Zealand ia ai le ngata fo i lea ia o le whafangu le ala misa i Melipone e Ausitalia ma le fionga ia walai Felice Ioane ma o nalo i Honolulu i Hawaii ma vai lele ma le pata i Samoa nei. Ua whaamaoni mai le pulisiri o le matanga ruenga o whaamsinonga le sunga ia papali i John Taimalelangi ua mai a ngā ruenga o le toe whaatulanga ina o mataupo e lua se lau mo na tupu sa whaao o atu ma i le teiminei ua mai a uma o na whafonga ina ma whaia whaai unga i le tele o mataupo sa moea mai i le tele o tausanga ua tuanai. Le ana toi i titi ai a o i le sefulu pe sili atu ma ta upu sa na o na whaulu ai fiu e whaatari le teimi e fufonga ina ai. Whaalia le fionga teima le langi o le whaai unga o le tausanga taruai na tofi ai le fionga ia le sante le rapi wa ai o le presidente o le whaamsinonga o whanua masuafa na mai tawina ai wo o i le rua se lau ma le wha ma ta upu o lo talia ni fai unga masona i loilonga ma sa nga i loa le matanga luenga sa ili ia le faale tonu ma sa faya i loa ni swinga e faale le iai le faafitauli ma sa toe ave i loa se tu la fono fou tau faofi ale tamai tai minsta i le pale mene pasi a loa ma amata fao ngā loa ma o lea ua tino mai ua mai a ma ua le to ia le whale tonu sa alia i mai i tau sanga ua mai a ia le nei whale tonu i le teimi nei o nai mata upu o le whaamisinonga mai savai o ni apili o le lua lua o le tau wha mai aina lona fongaina ma whai ai loa ni whai unga o na mai ai loa lea o mata upu tu uha le whaamisinonga o whanua masuafa i Samoa nei. Ua whamaania nei le whaamisinonga maurunga i mulinu mōrianga o le sa vea masui komisina lango ua whaamalo o le matanga luenga o whainga pānota le fionga ia fualo Darryl Mapu ai whaalea o ngaina uma mōrianga o le tamaitai na tau fia ma mōria whaatasi i la ua le tamaitai lea o Marie Fanueli. O le whai unga le tamaitai whaamisino ia tawhau i malo le lani Tuara Warren na whaia lea i le asfareile na tenei i mōrianga. Na mōria a fualo Marie mōrianga e ono e au fiai le umiaina o pepa e lima o fuala au whaasaina o le aisa po le amphetamine o tōtonga e ula ma whaonga ai le aisa a toa ma le umia o whana whaasoritu la fono ma whana ngutuono a toa ai maututau ma ni mase pulutasi ma le whana se fululua a toa ai maututau. Sa te ena umai a fualo ma Marie tua inga na whaia whaasanga ia i la ua. Sa unoa ta whao malo o lo o mala malama le lei a fualo i lona solia o le tu la fono ma ia wha mao ni ai mo lianga o a fualo ai o lo iai lona talitununga e le iai se a fianga o le tamaitai ia Marie i nei tu ua inga o a fualo ma Marie na tau fia mai se os wha inga leo leo i le whale o a fualo i le tausanga e lua afe lua tasi. Ua whaailoa i le asoa i le minstao tupe lau timu ia wele se peteia ua whesota i nei le matanga luenga tupe, matanga luenga o le vai whafo ma le ofisa o le komisina mawulunga o Samoa i Ausitalia mo le toe whaafo i vawe ina mai o tino maliliu
o alo o Samoa le sa malanga i ngā ruenga wha vai teimi au Australia e toa wha peitai na fia i se whalawe lawe tau ta wale i nai vai aso ua mawai atu mai e saunoa o le anganga lava o le malo e te tau o na wawe au mai i latou i o latou wainga o lo tapo i atu i Samoa nei. E vei wha mauti no mai e ta penanga wha ai ua toi sauninga o i latou na fia mamali wai i le nei whalawe lawe au Australia. O le tarafa ai ua to lima nisi o whaiwhaiva, ma o le whaiwhainga lava o ngā o maua mai ai a lātou sereni, ua whaalia so lātou manatu, ua te le se a whaina o le lātou ngā ruenga, taluai o na o le le whaatawina e tangata o le atunu o a lātou a whaiva. O nisi o li potina maua e tarafou i le maketi o ia, ai me se foi o tau o ia o lo o whaatawina i ta whaala ua tau le whaatau tangata pei o na māsani ai ma o nisi ua ave ua vave ia le to e tau lia o ia o tau ia ma ua le o to e fia ngai ai loa e whaangongota i o ngā sami o Samoa. Na ave e se whamatalanga talafou pe ua mafua i se a e le tali e le ai e le masasalo e le ai i ni tupe a tangata i se manatu pe o ua taumata tele o lato wia a e saule tali e taumata le pensini e anga ia i e sairi le ia. Whaalia e le tina ia le veti taula o si umu o le a mauti noa. I ua ia taula whaatau tangata mai ua iloa le lei ia le tūranga i le taulia o ana tauia na ia whaopopo e a foi ta'vale whaatau savali ai ia nei ia pei tai ele o taulia lava o tele le se senga pei ona pe a whaatu sātu ia so ua mamae. O le atungalunga fo i lea o Francis Mautofu o le fioanga sa tapuala o whape mai o whaititia le alumia o tauia maia o lo whaatauinatu mai e whapea e mana o mia le fsoswania le matanga ruenga e tau whaatau ngofia le tutongina o le laulau o lo whaatauinatu ai i a lato wia. Telefona mo le nei tae au whaatai le whaafonga mai ia manu te leina fufanga le tātou o tunu uire nei aso whaasoi foia. Fina, fina.